যতননো pulan khulungka ani khapani takukte bukuk song tini ang live family chikon se kaisa rejan kaisa rechamung channel mamita rechamung hnei khoroksa tiprasa ani pig ruinai bo bini je channel account number abo bo khulukjak tai bo aro kaisa comment sitra dofana falchanai musurok hnainai buino kutugui tongo actually o channel ni je unar sabang sinia bo tangai ani picture roiba chini bororok no chin dofani bororok no mahake kok sitra saitongkha ang saime mo ani khorokchani friend bo anaro hoka mon naigedi ni picture roinai mohai bui kok sitra saitongkha gang extremely sorry sano norokno ang actually aboni somonda kunpon saimea sabojani aborok tangi ba ani picture uinai bo ma hake sitra comment o khai tongkha ga ani khapone takute bukhusong nor kobino o YouTube channel or no sini tongkha ke arni una no sini tongkha please report play di o ma hai comment sitra kok ta satu nai ang belekhin wano bororok tangi jani sitra wan chuklayo kaham na khai wan chugya ga ang a una ne borno ang sanan muchungo mamitar chabungni unar please nang abahai kok sitra tabata sarite ani pik bota ready nang tomung no kok sitra sanang kai nang niji nini sakbai thani ni nini pik ruinai nang nini channel khuluk di update khai di abote bo janai nin bagai amahai borok ni tomang chamang bina permission sara nang ani pik rui tongo taisi nang kok sitra sai tonga belekhin chajaga belekhin chayabo nang phana chajaglak যদি নিনি পিক রুইনাই বুই কক সিত্রা সাইতংখাই নিনি সম্বন্ধে কক হামিয়া সাইতংখাই আবো নমু চাজাগলাক আবাগৈ প্লিজ আং রিকোয়েস্ট খাইও আনি পিকচার নং যত মানসাক নিনি কমেন্ট যত মানসাক দাদি ডিলিট খাইদি হায়াখে নিনি বাগৈ বেলেন চায়া সামুং খাইজাকতে হাইং থানাই আং নন হাম্বল রিকোয়েস্ট খাইও নং আনি পিক রুইনাই যে কক সিত্রা সাইতংমানি মামিতার চাপমুং আরনি উনানক আং সাইতংগো প্লিজ ওমা হাইরক কক সিত্রা টা সাদি abo belekhin chai kalayo bui to anas wansuk tongkhana ga ani je thinani ti prasarok angronok sai tongo je angaba angya ang saiba maya bo tangi obai kok sai tongkha tai bo maharaja ni pik rok ruinai ani pik ruinai bo kok ro sai tongo ga bo angkai borok sitra wansunai rok ni wansungmung ang please ani o video norok nugui tongkhai norok o YouTube channel ni je mamitar chabungni je comment onu tongkhai please report khlaijadi tai bono kaitor kisa kaham wansung mungruthun angasung suriwo takhuk neng omahai kok saya winai kaham kok pir khainona bui hamjaknai tai neng nijini un pik fanardi aboni bagai belkana hamkungnai buini pik ruinai neng ani pik ruinai neng ano sitra khainana wansugui tongo abo belekhin chaya gai norno belakena hamba yang logi tong bagai anio video no share khlai di tai takhuk no ang haino hai last demon koinai please neng kok kaham sadi kok hameta sadi te ani pik no neng nor dini na aroni niya mamitar chapungni aro neng je account khulugina ani pik ri tong mane abono nor di ang no humble request khayo omahai khai neng bina permission sara ruinai kok sitra sawinai neng tamojani proof khainai nai neng tomung no kaham borok ni wansuk tongkai neng tomung na ana hamjogi tongkai please neng dakdio video no eba kini ni o ani pic rui je neng khulugi tongmane o account no please kisa neng delete khai ready tangi himale nina bo black no samung sitra tangjak tei neng tangi tong hambai ano video no share khai di abor nugui nai bo bini khawa kasa kaham wansung bono kaitor chuba